Bom dia minis kel video li hoje me fazel pa kes homis ki ta teni ses mudjer dretu dentu kaza kantanu hum ta larga ta ba fika ku rapariguinhas pamodi kuze teni bom korpu teni bom mama teni bom bunda pamodi mudjer dja bedja tudu ya ka murutxa dipos ora ki bai. Ki kuza é ka sima el ta speraba, pamodi el ta buska sénpri, si es ta buska sénpri kes ki tudu krê. Óra ki es bai ki es odja ma kuza ka sô di ses, ki es rezolve ba pa tras pa kel mudjer ki es larga, ki éra pilon di mudjer, mudjer ka ta toma-s más. Ô es ta atxa otu dja toma, dja da valor. Aian, pa bo éra lixu. Otu dja panha dja risikla, gosi go sufri go. Nhos poi juiz na kabesa. Mudjer tudu é mudjer. Nos tudu nu ta kaba pa beja un dia, nos tudu nu ta kaba pa murutxa un dia omis. Ka nhos skese nunka. Mama pa más es atezu na petu, dos dia ta kai e ta ba biku. Korpu pa más sa ben formadu, dos dia ta straga. Ka nhos skese kel-li nunka. Ómi ki ka ta konforta ku un mudjer ki é sô di sel, ta finda sénpri ku un ki é di tudu ómi. Konsedju dja sta dadu. Obi si nhos krê divagar na mundu.